Аммаҕа анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар Саҥа дьыллааҕы аралдьытар тэрээһин буолла. Оҕо аймахха сааһынан арааран маастар-кылаас, оонньуу арааһын тэрийдилэр. Ыччат дьон ордук харыйа оонньуурун оҥорон дьарыгы, аквагримы, мыыла күүгэнинэн оонньууну сэҥээрдилэр. Бу күн кинилэргэ аниматордар көрү-нары тэрийдилэр, минньигэс астаах остуолу тартылар. Оҕолор төрөппүттэрин кытта тэрээһинтэн астынан, Саҥа дьыл тыынын билэн тарҕастылар. Онтон Саҥа дьыл үүнэр күнүгэр күндү бэлэҕи кинилэргэ Тымныы оҕонньор дьиэлэригэр тиийэн туттарыаҕа. Бэлэҕи үтүө санаа харыйа харыйата аахсыйа иитинэн хомуйдулар. Маны тэҥэ СВО оҕолоругар «Елка добра» диэн ыытылынна. Манна билигин улуус дьаһалтатыгар тэрилтэ салайааччылара, биирдиилээн дьоннор подароктарын уураллар. СВО кыттыылааҕын оҕотугар «Елка желаний» диэн Российскай Федерация туһугар эмиэ сайтыгар регистрация ыыппыппыт. Онтубут эмиэ ааста. Мин оҕолорум бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэлэн үөрэ-көтө сылдьаллар. Онно мастер-класстар да бааллар, бу аниматордар кэлэннэр үөрдэ сылдьаллар мин оҕолорбун. Улуус салалтата үрдээн диэн биһиэхэ көмөлөһөллөр. Бу семьяларбытыгар уонна бу туохтар эмиэ амарах сүрэхтэр үрдээн көмөлөһөллөр биһиэхэ.